Good variety of music. Uma mdewuka funde sikhule sakuhlala sikhule size ngolwazi nokuthuma mdewuka on Matakane. Usivile on Vukani FM. 24 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock sifikele ke ngoku kwingcebiso ngezempilo. Nditshilo ke namhlanje nathi sincokola nodr Abenathi Madikizela from Med Trust uzinze ngapha ke yena ke kula mandla wasebhizana. Namhlanje ke sincokola ke ngalanto sithi xa sibiza ngesingesi zi-genital warts. Intsumpa ezithi zikhule kwisini sikabani. Ukhona ke nake simpambe ngoze umhlekazi masikubulise kwethu sikwamkele namhlanje Nkqubeni. Bhotani mawethu ninjani? Siyaphila khonto ninjani nina? Hayi siyaphila nathi mntu omkhulu. Siyabulela wethu ngokwenza ixesha nathi. Doc, namhlanje sincokola nge-genital warts. Intsumpa ezithi zikhule either kunodese or apha kwithomo lokabhuti. Yes. Can you tell us more about that? I-genital warts ke ndizozama namhlanje ukuyithetha ngesiXhosa kuba ibalulekile le nto sithetha ngayo. Siye sithi ngamaqhuma amancinci okanye amakhulu avela kwizinto zangasese okanye kufutshane ne-anus, which is sithetha ngale ndawo ekuphuma khona ithoyilethi. Zingancinci okanye zibe nkulu, zingaphezulu, zibonakale apha ngasesinyeni okanye zibe ngaphakathi apha kwi-vagina okanye kwi-cervix okanye zingabonakala phaa kwi-vulva, futshane neendawo eziphupha umchamo enoba ezikhupha ntoni, ezikhupha ithoyilethi. So zike but ke ukuzibona zona ungazibona wena zincinci bengathi ukuyibona into ikhabe elincinane, so ungalibona ngathi yi-cauliflower like, yayibona. So that is one way to distinguish ubana zintoni i-genital warts. Zenzeka xa kutheni? Abantu abanintsi ke mntu omkhulu bangathi apha kuwe zibangelwa kungacoceki, but mna I stand to differ because elinintsini lento esiye siyifumaniseke is that ziyafumaneka, zenziwa into ekuthiwa yi-H_P_V, yintsholongwane, zibangelwa nje yintsholongwane ekuthiwa yi-H_P_V, which is translated to human papilloma virus. Izintlobo ke zinintsi, there are over 1,000 of iintlobo ze-H_P_V, but ezenza i-genital warts ziba intlobo number 6 and number 11 HPV. Ziyabangela kwento omkhulu ngokwabelana ngesondo. Okay. Which is your vaginal penetration, your anal penetration, and even your oral sex. They can be transmitted via that. Abanye ke iyenzeka nje ngokuchukumisana kolusu. Masithi ubambe nje yona ungakwazi nayo uba uyifumane ungakhange wabelana nomuntu ngesondo. HPV doesn't have symptoms. Yes. Kuthiwa iyakwazi ubana iziqalekele iphinde iziphelekele, but once i-escalate to i-level ethile then inide ke ngoku i-medical attention. What happens to i-genital warts is? Ubana zenza ntoni? Ngicela uphinde uniphindele mntu omkhulu. I'm trying to understand into yobana yinto eyenzekayo apha kum iphinde iziphelele, ne? Or should I be worried should ndibona ezi zinto ezingathi la maqhakuva amancinci ngathi zi-cauliflower, be it apha kwi-anus or apha kumlomo wesibeleko sam as usisi? Iyenzeka apha kubhuti? Ewe, iyenzeka apha kubhuti. I've treated it. I think wena mkhulu Chuma, masiqale apha sithi i-genital warts are the most common thing that we can ever encounter. Yayibona. Njengoba but sometimes i-genital warts zingakhona umuntu engenazo iimpawu, ingekho le nto ikhona.
but because I think masiqale apha, I think umbuzo wakho ndiyawuchana ke ngokubana Yeah, ubuthe i-HPV iyenzeka ngokwabelana ngesondo. Umntu xa sure. into xa seyenzekile, it doesn't mean ubana mna andinayo i-HPV. Yabona, because Mhm. andinazo mhlawumbe andinayo i-cauliflower. It means I'm a carrier. Sometimes it can just mean we carry HPV. Yabo, because of Right. immune system yakho iyakwazi sometimes uyilwa intsholongwane. Yabona, so Mm. that i-warts ezi i-warts ezi zinciphe ngesize, but it doesn't mean that you do not have the HPV virus. Yabona, because of immune system yakho good enough to fight against the virus itself, but it remains dormant, or it remains in a state of saying, should immune system yami ibe phansi, then iqalise ke yona ithini idubule. So there are people that can differentiate-eka le nto ubana ithini i-immune system yakho, status yakho. Are you immunocompromised okanye Mm. ucompetent na? Yayibona. So but ke umkhulu, Yes, ungaqhubeka but. ukufumana uncedo for HPV, yabona, Mhm. is Mhm. because we have put into place izinto that prevent from us zikhona ezinye izitrain, I think mhlawumbi sizophinde sincokole ngayo. There is strain ezikhoza ntoni i-cancer, yabona, but siye sithi ke ngoku Yeah. siye sithi ke ngoku, the earlier the better, as long as you are sexually active, yabona, Mm. as long as you're Mm. sexually active, please, women, go for testing because it's most common in females. Yabona, most Mm. commonly in females iziveza kakhulu khona, and ungafumaniseka mhlawumbi umuntu sometimes njengoba ekhulelwe, because ukhulelwa even i-immune system yakho iyayithini iyayithoba i-immune system yakho ukukhulelwa. Okay. So Okay. what it causes that's why ke ngokuba common during pregnancy vele, yayibona, ivele ibe nintsi. Then if ingaphakathi, because yakhumbula sesathi ingaba kwi-cervix, ingaba kwi-vagina, ingaba Yeah. in the okanye kwisitho somuntu ongusisi esangasese, then ingaphayana. So umntwana ke ngoku, enye into abantu aba-at risk of having this infection is the baby ozozalwa via intoni, via i-normal vaginal delivery, because uzogqitha kulaa ndawo. Yakhumbula sithe even nokuchukumisa umntu okanye being in contact with the skin to skin Mm. nomntu Mm. onayo le nto, you can predispose. Then uyambona ke umntana ezama uphuma, ezama ukukhala, aginye yonke laa fluid okanye achukumise yonke laa nto, and then ikhule phi apha emqaleni, which can prevent ke ngoku i-breathing yomntana. Yabona, ke ngoku fanele aphefumle ngepayipi, fanele athini. So there's a lot, it's very important, the conversation that we're speaking about. So iyadependa, yabo, iyadependa, but most of the time is that we say have a-pap smear done, yabo, and then have also vaccination, because I think there is a vaccination eyenziwayo for 9-year-olds at every school. So urhulumente uyazama uyenza yona. So njengoba ezama uyenza nje loo nto urhulumente uzama upreventa the spread of HPV. This week, Doc, it is Cervical Cancer Prevention Week from 19th up until E25. And you've mentioned indaba yobana lama qhakuva okanye ezintsumpa ziyakwazi ukhula apha kwi-cervix, which is apha kumlomo wesibeleko. Yes. Can that lead to cancer? Yes, njengoba besike sabalula ekuqaleni, it can lead to cancer, HPV, but depending on the strain. Remember I said bana there are different strains ezikhoyo. There is ezikhoza i-genital warts are called Yeah. HPV 6 and 11. Ezikhoza i-cervical cancer, they are called strain 16 and 18. Those are the most common strains ezibangela ntoni, ezibangela i-cervical cancer. So you can't really differentiate ke ngoku. Ungaba nazo zombini ezi strain, the one that causes i-cancer and the one that causes i-warts. Yebo. So you can never really tell
which one do you have? That's why we always sigqugquzela abantu once ube sexually active. We always encourage for a pap smear to being done early as possible. Nansi ke ngoku Doc indaba. Mhm. Ezi ntsumpa ziyakhula apha kwi-cervical cancer, kwi-cervix yam nje as usisi, ziyakhula apha kwi-vagina as usisi, ziyakhula apha around i-anus. Andikho sure apha kobhuti, buthe apha kobhuti zikhula ndawoni apha kobhuti? Zikhula apha kwipenis, kwi-scrotum, apha nje yabona apha kube khona inzeft khona, so ziyakhula around, ziyagcwala. Sometimes they can even ziyakwazi uku-auto amputate even the penis itself sometimes ingabonakali vele yokugqunywa nje yiyo zii-warts. Kwenzeka ntoni xa ukweso stage ke ngoku? Nazi zikhona ii-warts, sizinyanga njani? Ndingathi wena mntu omkhulu alikho i-cure for cancer, for me, I mean for i-genital warts. Okanye masithi for HPV, there's no cure. All right. But what we can do, we have systems in place for the early detection phase, where we want for you to do a pap smear. And there's okay, you must take the preventative phase. That is the only way we can prevent into an HPV from entering one's system. The prevention where we inject 9-year-old females from getting the HPV infection. I think there are government systems in place for uba makuncedakala abantwana ngamantombazana. Then the second phase will be so fumene ke ngoku iqabane, so uyawalala ngeqabane ungalazi, then ke ngoku we have systems in place where we can do i-pap smear yethu. And then stage number 3 is when you have ke ngoku you have the warts, they are visible. Then thina into esikwazi uyenza is that siyakwazi ukuzinciphisa, uzenza uba zenze sure uba azikhuli. Yayibona? Kwezi sezikhona. Ezi sezikhona siyakwazi ukuzitshisa. That is the first stage with what we can do. Yayibona? Then senze sure ubana enye into esingayenza is that sithini sinciphise indlela le ezispreda ngayo, because ziyopha at the end of the day. I think that's another important thing. Ubana ziyopha once mhlawumbe umuntu azame ukuzisika ngokwakhe ziyopha. That's why we also go to a theater for uba masihambe siyozitshisa. Yayibona? Then number 2, we can also have into that is prescribed by the doctors, that mhlawumbe azoyinika azozimana umuntu ezifaka, but leyo into iyatshisa if your neighboring skin is not covered by mhlawumbe ivaseline, because sithi mhlawumbe umuntu makathambise ivaseline around the normal skin. Then athathe ke ngoku something ezovele iyitshise yona iwot itshintshe nje. Yayibona? So you directly apply on it. And then number 3 is that you can siyakwazi ukuzifriza. Yabona? Sizifrize sizenza ngathi yi-ice. Xa into engathi yi-ice iyakhawuleza ke ukucrack. Then xa seziyi-ice zingena life, then ziyafa ke ngoku. But that doesn't mean ubana we have completely removed the HPV virus. Yes, I was about to ask into yoba nizitshisile ngoku fine, but does that mean into yobana iphumile ivirus kum? And ndifuna usulo ndi-understanda nale part yobana yenzeka njani yona. Sithini uhlala nayo le HPV for the rest of your life? How do you ease it? Okay, because if I'm HIV positive, kuzawuthiwa you're going to be HIV positive for the rest of your life. Yes. So, but sizakunika i-treatment ezawusuppressa i-virus ingabi namandla so that you can live longer. So what happens when it comes to as genital warts? Because still, but still, i-virus isekhona yena. So kwenzeka ntoni kulo situation enjalo? I'm cool.
andikwazi nokuxoka i-genital warts nazo ziyazifanela nje, they are just like i-HIV. Oh, They remain in i-HIV attacks i-CD4 cells. yes. I-HPV attacks i-nerves. So rather you remove the nerve, then awuzoba nayo ke ngoku i-HPV. Yayibona. Ukuremove a nerve means removing everything that is part of, and then that is impossible. Yayibona. Uba Mm. so ihlala phaa kwi-nerve. It remains kwi-nerve phayana. Mm. So basically, if ngelishwa uye wanazo as genital warts, Yes. ayikho enye into esizawuyenza ngaphandle kobana sizitshise. So xa zitshisiwe ke ngoku dok, aziye ziphinde zivele ke ngoku zibe visible or kwenzeka ntoni? Angathi urhalela impendulo different, but unfortunately. I'm trying to look for a different one. Yes. Yes. And ndizama ukucinga into yobana nomphulaphuli is very much confused, as I am so very much confused nam apha ngoku Okay. at this particular moment. So aziphindi zivele ke ngoku zihlala zingekho. Njengoba Or sizitshisile, zimane. njengoba sizitshisile wena kumkane ne, into eyenzekayo is that should your immune system be able to fight off the HPV that is left, yayibona? Yeah. So it can make it sleep. That's the only thing that our immune system can do. Yayibona? Then masithi ke ngoku masithi ube ne-flu strong at one point. Yeah. So that means your immune system now is weakened again. Mm. So now your la HPV bekade ilele leya izoyochukunyiswa yintoni? Izoyochukunyiswa yilaa flu ibivukile uba yendoda masilwe apha. Yabona, iphinde ziveze ke ngoku at some point. Yabo. So in closing, Doc, Mhm. as long as immune system yakho is strong, Mhm. ungakwazi ukusurvive. Yes. Ayibulali. I think. Yeah. Mhm. Okay. But I'm sure you know about ikwenza ube uncomfortable. Yes, true. Because it affects us on different levels. It Yeah. affects us on a physical level, it affects us on an emotional level, on a social level, and it affects us ngendlela ezininzi. And the way that it affects us in a physical way is that ingablocker i-vagina. Ingablock i-vagina so that ungakwazi u-engage with abantu, ungakwazi i-sexual penetration uba yenzeke. Yenzeke. Ingablocker i-anus. We had a client of mine that I referred recently who had genital warts. She was scared of telling us ubana andixelele uba yintoni nayo. So ke sithi kubuhlungu nephaya xa ndithi ndifuna ujonga angafuni. And then yaya laa nto yayivala phaa kwi-anus. Ayivala ke ngoku phaa kwi-anus, there's nothing we can do. Yabo, i-architecture ye-anus is destroyed. Yabona. So the architecture of the anus is destroyed. It means what? It means ke ngoku kufanele sithathe ithumbu lakhe eli lokuthoyiletha silikhupha apha esiswini. Yho. Andifuni abaphulaphuli sibashiye besoyika. Uningoyiki abaphulaphuli. Give us tips zokubooster immune system because throughout the conversation, if your immune system is very much low, you are in trouble. Let's say there is phulaphuli onazo genital warts at this particular moment. Yes. How do I boost my immune system so that izakwazi ukundilwela? Zininzi ke indlela esingaziphosta ngayo. I think abantu bakudala have proven ubana they survived for the longest time without even having a medication that is proper. Yeah. So I don't disregard the herbal, the use of herbal medication in terms of doing the normal things that were being done, like ukfuta or ukwenza sure by you make sure that you eliminate anything that is in your body. To prevent exercising, and also that can boost your immune system. Getting regular preventative medicine like protection of your flu
protection against i-HPV. Masithi mhlambe khona umntana osulelekileyo esazalwa nge-HIV, then they can have ke ngoku HPV vaccines in place for those ones. And then ke ngoku indlela atya ngayo healthy wise in terms of getting fruit, vegetables, not the normal things that we do, KFC, ngoku, ontoni, the things that are modified. Like get back to the roots, how we used to do things. And then lastly, would then be taking irregular medication like your HIV medication. Like if your immune system yakho is low, we can even start you on another thing already called cotrimoxazole to boost your immune system to become higher. So those are the basic things that you could do to increase your immune system. Thank you so much, Doc. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. All right. Enkosi. Ngandithelelela impilo